Boasa nga mate? Alai balga pestana. Mahua roha. Hah? Ba goarna pe adat. Nangkin ra baenon. Nga mate. Masa ndang sitangison. Beh. Beh. Ah, mate, mate meninggalkan, cuman kenangan yang ditinggalkan. Iboto ho do, adong do istilah halak Batak mandok songon on. Marhepeng so marhepeng, molo i nunga adat, marutang pe jadi. Nga mate kan? Alai sibaen dope kuburan na balga hian. Ba ma lapatan ni, hape jabuna hau-hau dope. Adat harus dibayar. Molo ho ndang olo songon i, unang gabe halak Batak ho. Batak keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Husi Malungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Balga tu pestana i. Mantap. Ima, ima na husungkun. Boasa nga mate? Alai balga pestana. Mahua roha. Hah? Ba goarna pe adat. Nangkin ra baenon. Nga mate. Jadi salah roha. Bah, bah ho ma jo marpikir. Bah ma roha porlu haroa marhinsa-hinsa. Ndang ida ho nangkining disi saur matua. Ai molo nga saur matua sebenarna ndang sitangison. Marebas nama i disi. I do tong da. Goarna pe saur matua. Ai sobat do nga mate tor, ihe basi. Deh. Mangkana sipata jaha, sipata lului. Pengertian dari saur matua itu adalah ketika imana monding, alai nga marhasohotan be sude angka gelleng. I do. I do mangkana unang itangisi. Marebas nama tong da. I do. Masa ndang sitangison. Beh. Beh. Ah, mate, mate meninggalkan, cuman kenangan yang ditinggalkan. Bah, memang songon i do. Alai kan bereng. Nga ipabalga imana sude gellengna. Nga marhasohotan. Ima. Nga adong gellengna songon i. Beh, je maksudmu? Ba adong dope na di ginjang ni saur matua. Aha. Adong, mauli bulung. Mauli bulung. Olo. Anggo i tong nga marnini marnono antongan i. Bah, pasti balga muse pestana ima. Balga sian saur matua. Jelas. Ba horbona i asa iboto ho. Horbona i pe umbalga do annon i. Molo boi na tandukna na turun. Turun imana. Ima. Daong. Maksudhu. Molo nga monding, ba monding ma. Ndang boi antong, goarna pe antong adat. Je molo so marhepeng hita? Beh. Iboto ho do, adong do istilah halak Batak mandok songon on. Marhepeng so marhepeng, molo i nunga adat, marutang pe jadi. Ah, beh. Ba goarna pe adat, na rintik ra baenon. Sigararon do adat. Olo, pola ma ro sampe marutang. Deh. Sonari husungkun ho. Mate ma mansogot ho. Olo. Boi kubur ho dirim? Boi. Ba da, ndang boi nian, ndang boi toho. Beh, ima. Maksudhu daripada marutang, bisa-bisa saja, ba mate, ba mate. Jaloonmu do annon i mansogot. Ai goarna pe utang. Marsogot, adong donganta na monding tong, songon kejadian na on, sarupa, tagarar do muse annon i. Tapaulak do i. Ah, tapaulak boha do? Bah, tumpak i kan utang do i tumpak i. Tumpak i utang. Tumpak na nunga tajalo, ima utang. Jadi mansogot, molo imana annon marhabot ni roha, ba tagarar ma muse. Tapaulak do tumpakta i. Na nunga ilean imana tu hita. Apa ulak muse? Jadi maksudmu ndang pola mamora hita, i do? Beh, on ma na sada. Hudok tu ho da, anggo di parpestaan songon on, molo ibaratna balga pestana i, i ndang na gabe marlumba-lumba, ahu sigodang hepeng. Na mora sude, on ma hami, nga sukses be hami. Jadi parmonding ni natua-tuangkon, ingkon balga ma hubaen, ndang songon i, bukan begitu pengertiannya. Jadi molo nga balga acara i, hudok tu ho, disi ma tarida annon, oh tahe, nga gabe be sude angka pinomparna. Nga sangap be sude angka pinomparna. Nga mamora be sude angka pinomparna. On ma tong, tolu hal. I do pengertianna i, ndang na gabe, oh, i do te, so songon on. Ala mamora gelleng, bukan, ndang songon i pengertianna. Molo songon au da, molo songon au. Oke lah, oke lah pesta. Alai kan, ba, ndang sai sude da ba punguan i olo papunguhon tumpak, ndang sai sude i. Maksudku biasa-biasa saja. Intina, ilean imana manang so dilean imana, urusanna i. Alai na porlu taingot, di tingki hita manjalo tumpak, na marutang do hita tu donganta i. Bona pola ilean tumpakna. Nah, loak. Ndang songon i. Ba dia boi songon i? Ba, asa unang hita marutang tu jolma, jolma marutang tu hita. Jangan datangin. Nga hudok tu ho nangkining. Aha. Na margoar adat, nata pe hita ndang marhepeng, ingkon tagarar di adatta i. Jadi molo so adong hepengmu, ba marutang ho. Olo ho marutang. Di, mancogot jaloonmu di. Hah? Sai ise jaloon i? Ba di tingki ho marpesta, ilean halak i ma tumpak tu ho. Molo misalna adong ma na monding. Olo. Ndang olo au ro, ndang olo martumpak. Masalah ro i. Ndang masalah, alai ingot ma, di tingki ho annon monding, bereng. Sepi ma annon pestam, jala ndang adong tong yang antusias i parlao. Ndang adong i. Makana burju-burju na mangolu on. Ah, i do gunana hita burju na mangolu. Alani aha? Asa mancogot i ma na diingot jolma. Jadi halak i pe naeng mambantu hita ndang marpikir-pikir. Molo na jugu-jugu, molo sapamaringanku do. On ma tong pemikiran ni halak hita on agak berlebihan do. Ndang berlebihan i. Ndang berlebihan na songon i. Nga hudokkon, molo sanga ibaen imana balga pestana. Hah? Na pantang so bilak nama i. Asing di, asing di, ndang pantang so bilak i. Disi ma imana naeng pataridahon, sude hami nga sangap. Nga gabe be sude angka pinompar ni bapakkon, inongkon. Jala nga mamora be hami. Iboto do makana hudokkon pantang so bilak. Eh? Nga mate kan? Alai sude baen dope kuburan na balga hian. Ba ma lapatanna i. Hape jabuna hau-hau dope. Ndang dapotmu i de. Ndang dapotmu. Ho do ndang dapotmu. Ndang dapotmu i, nga hudokkon. Sude i adat istiadat. Oh, toho di adat istiadat. Adat harus dibayar. Molo ho ndang olo songon i, unang gabe halak Batak ho. Ai do. Toho di, toho di, alai cuma. Pola susah-susah hita. Bereng ma annon, nga monding kan, nion na video on. Baenonna ma annon kuburan ni balga. Aha ma lapatanna i? Ndang, aha ma lapatanna i? Lapatanna i? Ima aha? Ah, gabe balga kuburan na sian jabuna. Eh? Ndang dapot, ah. Sak loak ho. Bas gabe loak. Mangkatai do to, maralo torus, maralo torus. Ndang na maralo. Au na mangalean pendapathu do au. Sian pamaringanku, sian sudut pandangku songon dia. Ndang na maralo au tu ho. Nah, sudut pandangmi kan sala do, makana hupaboa na toho. Aha nangkining hudokkon? Kan i do, ndang na sipanggaron jolma-jolma na songon i. Memang songon i nama adat ni halak hita. Jadi mau nggak mau, Suka tidak suka, ikhlas tidak ikhlas, ya harus kita lakukan. Sian na jolo songon i. Baik. Jadi maksudmu? Bah. Bah. Ndang tolap iba da. Ndang tolap i, mangkana. Ho nga piga leleng ho gabe halak Batak ho. I pe ndang iboto ho. Ada ma ho. Ndang na so huboto, huboto do ale, cuman kan itu udah sesuatu yang berlebihan. Nga hudokkon, ndang berlebihan, ndang sipanggaron. Saonnari, molo memang imana mambaen yang menjadi kebiasaan, dalam artian memang i be na berlaku, ndang sipanggaron goarna i. Ai memang i do na berlaku. Adat-adat na songon i do na berlaku, kan i do. Jadi, molo songon on ma jo, molo semisal au ma, au ma nga matua. Olo. Nga so sude gellengku. Olo. Nga adong tong pahompungku. Olo. Bisa saja. Boha muse i? Bisa saja pesta i ndang pola balga hian. Ba i tergantung tu gellengmu di da. Tergantung tu gellengmu di. Alai molo sanga do ho laho di tingki ho nga saur matua. Bah. Pesta na balga di. I ma hudok tu. Ndang pesta na gelleng be. Na balga nama i. Molo imana nga saur matua. I ma. Rimpu bayon do, ehe, kedan. Rimpu do mura-murana mangolu on. Mate pe maol do, asa boto ho. I ma. Tanggung jawab i. Oh, mate pe maol do. Ba pora haroa pamaolon i. Ba maol ma da. Ba sai pokik-pokik ma na. Molo ndang waktuna, ba pokik-pokik di ma torus. Inna ma. Ndang sejalan pemikiranku tu pemikiranmu. Deh, ndang sejalan inna. Ndang selaras. Ndang selaras. Ndang masuk. Ala so masuk akalmu. Mangkana bege tong jolma on tong mangkatai tong. Bege tong. Kan i kan parbinotoanmu. Ndang husalai i. Alai na didok ho do ke. Boasa ma ingkon balga-balga? Ai nga mate. Ba jadi? Ba hera, ba santabi hata ma jo. Hera bapak ni donganku nari mate. So balga pestana, bisa saja do. Bah, ya, bisa jadi mungkin ndang mamora gellengna. Ndang gabe sude angka pinomparna. Jala adong dope mungkin na so sangap angka pinomparna dohot angka gellengna. Kan bisa jadi. Alai molo imana monding saur matua. Eh? Nga tinggalhon imana be gellengna, gellengna sude nga marhasohotan. Eh? Ingkon balga di. Boha muse imana hudokkon sian nangkaning. On ma tong. Mauli bulung. Boha muse i. On ma tong, na ingkon dirubah do da ba on. Ma. Na ingkon dirubah. Disi tubu pesta. Disi malua pesta. Mangoli pesta. Molo diubah ho i, sarupa do ho na mangalo ompunta na jolo. Ba martumbuk. Martumbuk. Ba dia boi be martumbuk. Martumbuk, baen. Angka nga mate be. Da, pangolu. Pangolu. Pangolu, pangolu. Ah, molo boi au tubu sian taon 1600 sekian, nga wajib martumbuk halak i sude. I do. Boasa pola adong pesta-pesta ni? I do. Habis i mate ma ho kan? Bah. Ditumbuki. Tumbuki matana. Deh. Baen. Ba dia boi. Diring. Ah, membuka pemikiranmu da, Utis. Deh, membuka pemikiranmu. Ndang pola. Utuk-utukmi ma buka. Cukup kita mengetahui adat itu sekedar. Sekedar, cukup. Ndang boi sekedar. Ndang boi sekedar. Nggak usah terlalu banyak-banyak. Sekedar, sekedar. Udah. Simpel. Simpel. Bah. Alana hita na mangolo pe simpel do. Songon on ma i. Da. I tanggung jawab tadi. Nunga? Tanggung jawabmu do. Tanggung jawab tadi na mangolu tu jolma na nunga monding. Jadi, na tumagon do hita, di tingki hita mangolu songon on, ba ringgas ma hita karejo. Asa boha? Ba asa adong annon hepengta. Asa boi annon hita manggarar adat. Hah? Loja i ma mora holan manggarar-garar adat. Ho ma da. Hormat tahu. Ketusi ho. Ketusi. Loak. Batak Keren.